Yoo, ŋa a miira kunuŋ kunuŋ laa la jaŋ n ka a fo ko dookuwolu be faariŋ Gambiya bankoo kaŋ ne mennu ɲanta ka ke. Adama Barrow maŋ a ɲaatiliŋ wolu la a ye wo ke. A ye dulaalu cukutuŋ cukutuŋ, wo dookuwolu be cakindiŋ. A maŋ a ɲaatiliŋ wo la a ye wo ke. Fo mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be dulaa doolu kata kaŋ. A ka joojoolu le puusi. Ka wo joojoolu mennu ye a loŋ ko i faa maŋ i karandi taroo la. Kaatu niŋ i faa bataata Gambiya bankoo kaŋ, a ye i karandi a taroo la, ite be i ke kuwo loŋ na le, i kuwo be ke la joojoo ti, i be i ke kuwo loŋ na le. Haa. Ite be i ke kuwo loŋ na le. I faa ye tooroo meŋ ke ka naafuloo bondi ka i karandi, ite be sila la ka moolu toora, sako mennu be dookuwo la. Puru hani ite joojoo maŋ tara baluuriŋ bii, i la generation meŋ bi naa, puru wolu kana wo toora kuwolu soto. Haa. Ɲiŋ siloolu mennu ye a loŋ ko i ye dulaalu bee cukutiŋ cukutiŋ moolu, i ye dulaalu bee wura wura, i maŋ jee dookuu. Hani ɲiŋ OIC siloo meŋ ye a loŋ ko a be biriŋ Mama Sankoto, Ibrahima Silla taata jaŋ ne a ko OIC, niŋ i ye a je wo dookuwo tardeta, keɲoo le maŋ kita Gambiya bankoo kaŋ. A ko keɲoo wo le maŋ kita. Niŋ i ye a moyi feɲe kaloo, Ibrahima Silla leŋ. N ko ɲiŋ na kuwo nte daata ɲiŋ na kuu to. Ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ, disujaa meŋ be ɲiŋ na, ɲiŋ daa kalanta ɲaameŋ. N ko, hani biriŋ saafo, biriŋ ŋa falindiroo ke ministayaa dii ɲiŋ Ibrahima Silla la, n naata sii ŋa ɲiŋ Ibrahima Silla la kumakaŋo lamoyi, wo tumoo n niŋ a bee be kuu kiliŋ. Haa. Ŋa a lamoyi. N ko a ye ko, ŋa seedoo soto a la jaŋ ne, n ko a ye ɲiŋ, n daata a la kuu to. N ko a ye ɲiŋ ka a daa bambandi faniyaa kaŋ ɲaameŋ, n ko a ye niŋ ɲiŋ ka ye keloo le ke nuŋ puru tooɲaa ye sabati Gambiya bankoo kaŋ. Haa? N ko a ye ɲiŋ ka a daa kalaŋ faniyaa la ɲaameŋ, a ka a daa kalaŋ ɲaameŋ. N ko a ye ɲiŋ, n daata ɲiŋ na kuu to, bii de ɲiŋ daa, ŋa n buloo bee koo a la kuwo to. A ko n ɲe bari, i niŋ a bee mu, wo labaŋ. Wo faŋo ɲiŋ, niŋ wo maŋ tara patii kiliŋ. Wo ko n ɲe ko bari i niŋ a bee mu patii kiliŋ. N ko a ye bari kana a fo n ɲe ko n niŋ a mu patii kiliŋo le ti. Haa. I niŋ doo ka ke patii kiliŋo ti la, jikoo meŋ be a la, i niŋ a maŋ ke kiliŋo ti. N ko a ye ɲiŋ, ŋa Adama Barrow la janfaa meŋ je, ka banku diŋolu janfaa, ka banku diŋolu bula mess kono, ka banku diŋolu bula tooroo kono. N ko a ye ɲiŋ daa be tara la jee. Haa. A ko n ɲe no, ɲiŋ mu UDP ka baa ti de. A ko n ɲe no, ɲiŋ daa te tara la jee. N ko a ye, n ko i ye a loŋ ŋa a fo i ye ne, n ko i ko, ɲiŋ Adama Barrow a be moolu Gambiya diŋolu janfaa le. N ko a ye kaatu ɲiŋ, ka a fo ko UDP janfaa, nte buka wo fo. I ye a moyi. Because niŋ a ye wo ke doroŋ, Gambia bee le be toora la. So wo le ye a tinna nte buka a fo dammaa ko UDP a be wo le janfaa la. Because wolu, moolu ye a sindi jee ɲiŋ ne la puru ka dookuwo ke. Niŋ a te wolu janfaa, a be ɲiŋ na kodi domolaalu le la. Mennu maŋ lafi a la, kodi domolaalu, a be ɲiŋ na wolu le la. So i be a je la ko tooroo ɲiŋ, a be diki la Gambia bee le kaŋ. So niŋ wo dikita Gambia bee kaŋ, i ye a loŋ UDP dammaa te wo kono. So wo le ye a tinna niŋ nte be a fo la, n ka a fo a ye Gambia bee, a ka wo le janfaa. Siloo le ye cukutu cukutu di, siloo bee cukutu cukutu di, jii ka loo dulaa to ko baa le be jee, moolu la kooɲoolu kaŋ ko baa le be jee, feŋ te fo jii maŋ bori dulaa meŋ soto, i ye dulaa meŋ bee cukutu cukutu. Adama Barrow maŋ taa ɲaatiliŋ wo la, a niŋ a la ministaalu ye wolu to dookuu. Fo ko a ka taa joojoolu le nooma ka a fo wolu ye ko ali taa Yankuba Dabo nooma, ali ye a fo ko, bari nte maŋ kuu soto saayiŋ, n be a muta la dammaa, atolu le taa ali ye a fo a ye n neŋ ne nuŋ because of a ye ali apologize le nuŋ, biriŋ a ye wo kumakaŋo fo. Hadamadiŋ kendoo le ka kumoo fo, hani i ye a loŋ ko i ka meŋ fo right le, i ye naa apologize ke. Niŋ ali ye a miira a la apologize meŋ a ye a ke nuŋ, ali ye a miira wo le ye a tinna bii n si wo kuwo wulindi noo le, because maybe a je ko a ye A boyita n kaŋ ne. Niŋ n taata wo joojoolu nooma, ŋa i duku, n ko i ye ali a wulindi, i be a wulindi la le. Ali maŋ ali kee kuwo loŋ. Ali maŋ ali kee kuwo loŋ Gambiya bankoo kaŋ. Adamadiŋ kendoo, wo le i ka hani i boyita a kaŋ, a kana apologize ke. A kana apologize ke. Niŋ ali maŋ a kee kuu, n be a fo la ali ye ne. Kuu miliyoŋo le be Gambiya bankoo kaŋ, ali ɲanta meŋ face la, ali buka wo face. Niŋ a maŋ ke faniyaa faasaata, ali ka tara wo le ke kaŋ. Muŋ ne moolu te wo fo la ali ye? Muŋ ne moolu te wo fo la ali ye? Niŋ ali ye i bambu saajii kuloo la, i ye ali fo saalemaalu ti. Muŋ ne moolu te a fo la ali ye, ali maŋ ke saajii ti, saalemaalu ti? I ye i bambu i maŋ ke meŋ ti, moolu be wo fo la i ye ne. Haa. Walla niŋ i ko ɲiŋ kafoo kono jaŋ de, doolu be jaŋ de, ɲiŋ saajiyolu kono jaŋ, saajiyolu dammaa te jaŋ de, doo be jaŋ, wo mu saa le ti, a ye saajii kuloo taa, a ye i muuri a la. Walla baa le mu, a ye saajii kuloo taa, a ye i muuri a la. Niŋ ite ye a loŋ ko i maŋ tara muuririŋ saajii kuloo la, ite mu baa le ti, i ye i muuri saajii kuloo la, muŋ ne ka ite dimi wo to? Niŋ i ye a je, Yankuba Dabo ye wo fo joojoolu ye. Niŋ i ye a je a ye wo fo ali ye. Haa? Atolu mennu ka, atolu joojoolu mennu wulita ka ko kuwo wo le ke. Wo to ali mu wo le ti, atolu mu wo joojoolu le ti. Ali mu wo joojoolu le ti. Moolu ye ali suutee le saayiŋ. Who are those joojos? Jumaa le mu atolu ti? Jumaa le mu atolu ti? N ko n ka n be kuma kiliŋ ne fo la, i ye a je Adama Barrow, a ko a ye a la polisoolu kii, a ye soojaroolu kii, i ye taa tear gasoo fayi Gambiya diŋolu kaŋ, i ye i tilimbaliyaa. A be siiriŋ, a suufoo bee be jere, a ka jere fo a suufoo bee ka taa. A ka jere ɲaameŋ. Moo maŋ a samba noo ka taa a muta ka a soroŋ. N ko ŋa NPP stupid kee doo le moyi. A stupid ta ka a fo, haa, Yankuba Dabo, n bi taa le ŋa, niŋ ŋa a samba kiitee la, n be a soroŋ ne la, a ye baa la ɲiŋ palaasoo to, niŋ ali ka wo le siiboo, ali sii be kunta jee wo siiboo la le. Ali sii be wo la jee de. I ye a loŋ ali ye a fo nuŋ ko ali be wo ke la fenke fanaŋ na. Ali ko ali be wo le ke la ɲiŋ na tondi, Talib. Ali be Talib fanaŋ samba la kiitiya la, wo ye bo jee, atolu ye palaasoo ɲiŋ taa. Ali sii be wo jee le, ali be faa la wo siiboo kono jee le. N ka a je Adama Barrow moo, a ye tilimbaliyaa meŋ bee ke Gambia bankoo kaŋ. Moo maŋ a samba noo, i naata a kiiti le, i ye a kiitindi. Wo kiitiyo niŋ moo wo moo ye wo ke Gambia bankoo kaŋ, a be palaasoo meŋ to, a be balandiŋ palaasoo meŋ to, hani moolu maŋ kartoo dii, a be balandiŋ jee. Ate le ye a loŋ muŋ ne a be balandiŋ jee. Ate le ye a loŋ muŋ ne Adama Barrow a be balandiŋ jee. N ko a je moolu maŋ a samba noo kiitiyo la ɲaameŋ, kaatu niŋ moo le ye wo ke bii, niŋ nte le ye wo ke bii, niŋ i ye n samba kiitiyo la, i banta n soroŋ. Niŋ doo le ye wo ke bii, niŋ i ye a samba kiitiyo la, a banta soroŋ. Niŋ i ye a je Adama Barrow a maŋ taa noo kiitiyo la, i ye kuwo ke, i ko nte le ye a ke, i be siiriŋ, i be jele, fo suufoo bee ka taa, i ka jele. Niŋ meŋ na five common sense o be a bala, adamadiŋo si wo ke. Haa? Bari a be wo meŋ ke kaŋ, moo maŋ a samba noo kiitiyo la ka taa a soroŋ. Mile 2. Ali ɲiŋ moolu, ali si a loŋ ko ali te kuu noo la i ma wo le ɲaama. Haa. Karte kese seneŋo le ye ɲinnu sindi la palaasoo to. Karte kese seneŋo, wo le ye i sindi jee. Ali si a loŋ ko ali te kuu noo, ali sii be wo jee, ali kuŋ sorondiŋ stupid riŋolu. Niŋ i ye a moyi ko moo le ka diyaamu ite, you cannot believe it. Niŋ i ye a moyi moo le ka a fo ko, haa, moo le karte fayi meŋ ŋa a sindi jee, ka a fo n bi taa le ŋa a samba kiitiyo la, ŋa a bondi jee. Nonsense kiitiyo, ŋa a bondi jee, ntolu ye moo sindi jee. Allahu akbar. Niŋ i ye a moyi ko moo le faŋ ka diyaamu wo ɲaama. Niŋ i ye a mira ɲiŋ fo a ye faloo le domo baŋ, fo a ye muŋ ne domo, I cannot believe it. I cannot believe it. Bari n si example o fo i ko, Adama Barrow ye meŋ ke a loota, a ka a tere a ka a jeleta. Moo te wo ke la Gambia bii meŋ, i maŋ tara sorondiŋ. Hani ite faŋo niŋ i ye a ke i be tara sorondiŋ ne. Bari niŋ i ye a je Adama Barrow ye wo ke, moo maŋ kuu ke, moo maŋ kuu noo a la, a be palaasoo meŋ to, wo le ye a saabu. Hani a palaasoo a ye i bamba a kooma, moolu maŋ i la karte kesoo dii a, bari a ye i bamba a kooma, ko moolu le ye karte kesoo dii a ye. A be siiriŋ jee. Ɲiŋ fanaŋ moolu le ye karte kesoo dii i la, i be siiriŋ jee. Haa. Niŋ ali maŋ ali kuŋo sorondiŋ stupid riŋolu. Bari ali be a loŋ na le muŋ ne be keeriŋ. Haa. Ali be a loŋ na le muŋ ne be keeriŋ. A ye dulaa meŋ duku, yukuti, yukuti. N ka a moyi le ko NPP musundiŋo ka a boyita jee le, a buloo katita. Haa? A boyita le a buloo katita. Kunuŋ kunuŋ laalaa jaŋ ne n ka a fo a ye ko Tambeta ɲiŋ, dulaalu meŋ bee be cukutu cukutu, samaa fele naata, jio buka bori noo dulaalu to, dulaalu bee be cukutu cukuturiŋ. Ali te a je de daa. Ali ye fata moolu ma. Ali ye fata problème créer la. Ali ka problemoo samba naŋ jaŋ moolu la Gambiya bankoo kaŋ. Ali fata moolu ma, ali ye dookuwo ke. Haa. So, i maŋ a je musoo be kumboo la bii. I maŋ a je musoo be kumboo la bii. Ali ye i bambaŋ je. Ali ka meŋ miira wo te ke la ali ye, ali ye sii jee, ali ye ali faŋ dahandi. Haa. N ko a ye Daabo Jula Sankaranka. Juloo meŋ ye julayaa ke, a niŋ wandi faliŋo maŋ bori. A ye julayaa ke, a la julayaa diyaata a la, a niŋ wandi faliŋo maŋ bori. A ye duniyaa taamaŋ taamaŋ, a diyaata a la. Haa. A ye duniyaa taamaŋ taamaŋ, a diyaata a la. A ye julayaa ke, a la julayaa diyaata a la, a niŋ wandi faliŋo maŋ bori. Haa. I bula jee mennu ka diyaamu, i ka a fo ite le ye, puru ka moolu seyindi naŋ, ite le ye wo sayini. I bula jee, niŋ i ko itolu ka wo ke, puru ka ite tiɲaa le, i ka i faŋ ne tiɲaa. Because moolu ka a jiibee le ko itolu le stupid ta. I kuŋo teyita le. Haa. Moolu ka a jiibee ko i kuŋo teyita le. Haa, because m bee ye a je jaŋ ne. Moo namunaŋ loo ɲiŋ cabinet kono daa ko, niŋ i ye meŋ seyindi, a loŋ ko Jammula saata wo le ti. Moo maŋ loo de, i ye a fo niŋ a maŋ ke Adama Barrow ti de. Biriŋ Jaamaŋ la mansakundaa naata Gambiya bankoo kaŋ, a naa dunta buŋo kono, a fintita naŋ. I niŋ i la vidéo bondoo bee, i buka wo bondi de. Haa. Bari biriŋ wolu nente ye a fo n ko ɲiŋ kendiŋo ye a bee tiɲaa le. Ɲiŋ kendiŋo, a ye a bee tiɲaa le. N maŋ lannoo meŋ soto ɲiŋ kendiŋo la karoo la, a fele a start. Haa. N ko Adama Barrow ye a bee tiɲaa. I ye a moyi. Adama Barrow ko moo maŋ loo ɲiŋ cabinet kono meŋ ko ko, aduŋ biriŋ Adama Barrow niŋ Jaamaŋ la mansakundaa be loo la, a be wo ke la, i be duŋ na konoto, wo ye a tara ite te wo bankoo kaŋ. Niŋ i be wo bankoo kaŋ nuŋ, tandu ite be taa be nuŋ na airportoo to. I naa wo meetingo to, i be tara la jee le, hani a tara nuŋ ko i niŋ a be duŋ na, a niŋ Adama Barrow be duŋ na konoto, wo i maŋ tara wo to. Bari niŋ a fintita naŋ banta, i be tara la jee le. Bari i maŋ tara jee de. Biriŋ Adama Barrow fintita naŋ, moolu ye wo luŋ ne ŋa a moyi wo ko, niŋ ɲiŋ diyaamuta ɲiŋ ne la, ko a la ɲiŋ moo nangamoolu le be jee, mennu ye a loŋ ko i maŋ kayitoo soto, aniŋ mennu be sorondiŋ, i be seyi la naŋ ɲaameŋ. Niŋ a diyaamuta wo le la. Ate naata a ko, i ye a ɲininkaa, a ko niŋ i ye meŋ seyindi, a loŋ ko Jammula bankoo taata, taa tubaabu dulaa naata a keta mansa ti. Allahu akbar. N ko i masiiboo. N ko i masiiboo. N ko i ye a bee tiɲaa. Haa. N ko a ye a bee tiɲaa. Haa. Itolu le ye a loŋ i ka kuma fula fo moo fiŋolu le ye de. Aniŋ mennu ye karitoo fayi ka i sindi ka semboo dii i ye ka kuma fula fo wolu le ye, i si taa i nooma bii, i ye kuma doo fo, saama i ye kuma doo fo, bari ɲiŋ tubaaboolu, i buka a fo i ye, i ye a fo i ye, bii i ye naa kuma doo fo i ye, i ye meŋ foloo fo i ye. Biriŋ a niŋ wo dunta buŋ kono, a ye meŋ fo i ye, a ye wo muta wolu la. Wo le ye a tinna a naata naa ka Lawyer Darboe taa, ka a bondi foreign minister yaa la, a taata a samba vice president yaa la. A ko m batu ŋa, n si moo sii, jii sumaa moo faalaa sindi jee, meŋ ye a loŋ ko n niŋ wo be a ke noo la le, niŋ ŋa meŋ fo a ye, a be a ke la le. Kuu jawu, because wo ka a la interest le jiibee, wo maŋ bankudiŋolu la interest jiibee. Meŋ keta ɲiŋ tankaloo ti. Kaatu nte wo buka a fo a ye tangana, n ka a fo a ye ne tankaloo. Ɲiŋ ɲaadaa meŋ ka muta baariŋo moo jawu baa. Haa. So, ate le taata a niŋ ɲiŋ ye a bee duŋ ɲoo kono jee. A niŋ Adama Barrow ye a bee duŋ ɲoo kono, i ka bankudiŋolu seyindi naŋ. Député Député buntonkoolu, niŋ i naata wolu daa bula jee saayiŋ. Wo le, i ka a fo wo le ko i maŋ i buu juuyee noo. So niŋ i maŋ i juuyee noo, i moo morondi ye wo ke. Wo mu n faŋo la kuwo le ti. N ko a ye haa, wo mu n faŋo la kuwo le ti, moo la haaju te wo to. Haa, niŋ itolu ye, i maŋ meŋ kalamuta, niŋ i naata bii i ye i faŋ bula wo kono, dipitewolu. Haa? Bituŋ Saalee itolu kuntu. N Saalee kuntu. Bari wo maŋ a tinna fanaŋ ko Adama Barrow ye a miira ate too be bo la jee le, ŋa taa bee laa dipitewo kunna, m be i bee le boo kala jee, ŋa i bee fo. N ko kuruya, niŋ i ko ɲiŋ kuu kaari maŋ beteyaa, meŋ foloota ka a ke. I buka wo maarii dammaa kiitindi de. Meŋ ye a foloota ka a ke, meŋ sekonta ka a ke, meŋ laasita ka a ke, meŋ labanta ka a ke. Yoomal kiyaama Ala ka i bee le kiitindi ko i bee ye kuruyaa le ke. M be i bee le bula la jee. I si wo loŋ. Haa. N ko a ye i si wo loŋ. Ɲiŋ ne mu kumoo ti. So, i ka i faŋ ne dooyaa, itolu mennu ye a loŋ ko i ka kaŋo laa looyaa Daaboo la ka a fo ko wo le ye a sign, i ka false feŋolu taa, i ka wolu dede, i ka i nakiŋ nakiŋ ɲoo la. N ko a ye ko, meŋ ko, niŋ i ye meŋ sign, a loŋ ko i la bankoo le. Ŋa a moyi ate doolu la, ŋa seyindiroo moo atelu la. Haa, anduŋ, seyindiroo ka bo naŋ daameŋ Jaamaŋ bankoo kaŋ, ŋa a moyi itolu le la. Ŋa a moyi wo la moo niŋ ate le dunta buŋo kono. Anduŋ itolu le députation, wo fintita naŋ, wolu fanaŋ ye a fo ko n niŋ ɲiŋ diyaamuta wolu la. Anduŋ biriŋ a naata fanaŋ, ate fanaŋ ye ɲiŋ ne tandi ko, haa, wo le woto niŋ i ye meŋ samba naŋ, a loŋ ko jaŋ mu yaa le ti, woto wo le ɲiŋ ti ko, n ko a ye ne seyindi naŋ, problème te jee, seyindi naŋ. Bari wolu ye ate seyindi le, i ye a boyi i la bankoo kaŋ. N ko a ye wolu ye ate boyi i la bankoo kaŋ ne. So ate be wo moo siifaalu le fanaŋ ɲini kaŋ, ka wolu lafaa ate fanaŋ too kaŋ. I ye a loŋ ko niŋ moo moo niŋ i ye suuɲaaroo ke, i ka lafi ka suŋo soto, meŋ ye a loŋ ko i be kuma la suŋo la. Haa. So, niŋ i ye a jiibee ate la ɲiŋ kuwo keta wo le ɲaama. Bari nuŋ wo nte nuŋ. Ite ko ite be siiriŋ moolu ye ɲaatonkayaa la. Miira doo le ɲanta tara ite kuŋo kono meŋ maŋ ke wo ti. Mennu taata i maŋ i taa woto kalamuta. Ite ye sii doroŋ, i ko i ye i samba naŋ, problème te jee. I maŋ a fo i ko, nte naata saayiŋ ne la. Niŋ meŋ ye a loŋ ko, hani nte meŋ ye a loŋ ko, niŋ nte le mu musoo ti, i ye n sindi wo dulaa to bii. N si a fo, saayiŋ ne nte ko salaamu aleykum, m maŋ n nii jii foloo, anduŋ kuwolu be jakasiriŋ jaŋ baake le, ali ɲiŋ moolu muta jee. I ye kodoo meŋ dii, puru mennu be jee kana taa i ye kuu ke wolu ye. Ɲiŋ kodoo de m be kuu ke la i ye nuŋ. Ŋa kuu ke mennu be jaŋ. Haa. Bari a maŋ wo ke. Itolu bula jee baluu faniyaa la, i ye i la yoomal kiyaama tiɲaa. Haa. I bula jee baluu faniyaa la, i niŋ dooyaa ye tara duniyaa kono jaŋ. I niŋ dooyaa ye tara Ala yaa, i niŋ dooyaa ye tara yoomal kiyaama.